Hello viewers, aji toh last day moi karone. Moi yate Tuesday te aise, Wednesday te jai jabo bhabise, hoile bi sathi khan, ekdam morom sathi khan, Tuensang laga sathi khan log paise. YouTubers khan ase, aro bishi bhag toh aha nai aji, niju niju kam thakia karne. Aro ghor te toh bishi jon aise, hoile bi aji moikhan town te sabole jaise, aro kot, Tuensang village jaise, Sobilak bilak jaga te jaise, sob jaga te ghurise. Aman panch jon, choi jon ase yate. Aro moi toh kali morning jai jabole ase, etu karne aji tahan ke thank you la kotha kobole karne moi etia ekelot bohi ase de. To first te moi apni khan ke koi dibo. Sir, Tuensang te aha toh kineka lagi ase? Apuni aji etu nishina moikhan combine thaki kena video ahibole dia toh bishi khushi pa laga ekta jani ase. Second te apuni Tuensang te ahibo koa toh ini thamale nishina nohoile bisas bi thaka nai. Hoile bi ketia hosa para bi apuni aise, bishi khushi paise. Aro apuni ki eku dibole nai. Hoile bi apuni laga journey aro apuni ki kam kuri ase tate apuni para mon dangor kuri kena aro apuni etia YouTube te kuntu apuni laga etu nishina content banai kena berai ase, tate Isor para bi hohai kuri dibi koina khushi opor te bi apuni ke iman tak janai di ase. Next tu, sir, apni kineka bhabna kuri ase, moi aha toh kineka lagi ase? Thank you for this opportunity. Aro sai thaka khan, ami social media cholabole bi ami eku expert nai, eku najani, hoile bi tar Tuensang te ahi kena, tar logote moi company di kena join kuri kena, tar logote ek din aji para loi kena dui din bera ase. Bera te moi bi bishi experience paise, aro tar para YouTube laga journey kineka jabo lage, kineka kuribo lage, tar para bishi guidance bhal dise. Aro etia tak eneka moikhan Tuensang town te berai kena, aro Tobu para yate Tuensang tak aha te, tar para bishi bhal kuri moikhan ke eneka shikai dise. Niyom siyom khan bi shikaise, aro kineka kurina manu khan ke eneka collaborate kurina berai thakibo, etu khan bi bishi sharing kurise. Etu karne bishi bishi special thanks moi ami khan laga brother Shivang logo etu di ase. To thank you for apni khan helping dia karne. Thank you. Next, apni brother, apni kineka moi aha ke kineka lagi ase? Thank you so much time dia karne. Sir Shivang Naga ke bishi thanks di ase. Aro moi kobole laga toh, moikhan alag tu madad kuribo eku nai, hoile bi moi laga video bi ekta duita hoile bi banabole moi parise, tai aha piche te toh YouTube te lagai dibo. Aro sir ke moi bishi khushi pa toh, rasta eman bia hoina, aro pani season te, monsoon season te, Tuensang pongja toh moi bishi khushi paise de. Kotha kuri naha nishina Isor para rasta khuli dise. Aro tai la opor te, etu opor te Tuensang te kiman jon sai ase tai la video te, etu khan subscribe nukuri thakise koile etu bi subscribe kuri dibi koi ase. Aro moikhan ekjon ekjon grow up kuri dibole tai aro contents banai dibole tai aha karne bishi thanks de koina ase. Ja time te Isor para rasta khuli dibi, aro bi kiman moikhan hope kurina rakhi ase, moikhan la YouTube channel khan kineka use kuribo lage, tai ke, tai para moikhan ke samjhai dina, aro moikhan ke encourage kuri dina, aro comments khan eneka aha time, bad comments khan aha time te ena overcome kuribi koina etu khan bi shikai na aha karne moi bishi thanks sir ke, moi mon para napara la etu ekta koi di ase. Aro sir toh etu Tuensang town chari na kali jai jabole ase. Toh kali porsu moi time paise koile toh Mon town te bi ahibole try kuribo. Etu time te aro bi log kuribo koina etu bi ekta janai di ase. Aro tai la YouTube subscriber kiman jon ase, etu khan ke bi apni khan sob ke salam janai di ase. Aro tai la video toh saise koile toh moikhan la YouTube channel dikhise koile morom kurina like, share kuri dibi aro subscribe bi kuri dibi de koina etu ekta khushi laga etu koi di ase. Thank you. Ase, Tuensang te moi aise, apni khan bishi moi logot guide kurise, aro apni ke moi aha tu kineka lagi ase? Thank you, time dia nimite. Moi toh bhabi thakisile, YouTube te sai thakise, hosa toh log napabo nishina bhabna thakise. Hoile aji sapna nishina yate ahi punchile toh aro moi bishi khushi paise. Sapna nishina thakise hoile aji yate eki logot bohi kena time di kena aman enaka bera toh khushi paise. Aro wapas ghurabole ase, yate ja time te bi aro eku dukh napai kena Isor para rasta khuli di kena punchile khushi pabo. Next ekta ase, tai toh, tai ke toh moi hudibole kam nai, eku nohudibo. Kile nohudibo koile tai ase, Porsong moi lobole tai gari loi kena Tobu town punchise. Etia tak moi ke dukh dia nai, tai la gari te birai ase. Tai ke toh moi age khushi paise na pa nai kobole kami nai. Over khushi pai kena tai gari toh free dise. Ketia bi napahoribo. Pandang ase tai la nam. Tai la gari te moikhan sob birai ase. Etia bi char jon panch jon YouTubers khan toh aha nai. Kile niju niju kam thake karne. Aru rati te toh tahan ahi kena bohi thake. Rati te toh moi kot te bohi ase, etu jaga te tahan bi ahi kena interview bi loi, kotha bi koi, eneka thake. Hoilebi aji toh moikhan panch jon choi jon ase. Etu karne ekdum special thanks to Mister Pandang, Tuensang village. Etia tak moi ke modot kurina aha karne apni ke iman thank you janai di ase. Aro kunba kotha kobo thakile kobi, moi last kotha kobo. Aro bi another time, extra time tu loi di ase. Moi mon te rakhibo napara bishi khushi laga ekta, moi ekta kobole mon ase. Kile kobole mon ase koile, jua Porsong ami khan laga brother tar ke lobole Tobu te jaise. Ami toh tar laga self journey ase naki bhabana kurise hoile bi ami khan ke drop kurina tar para gari toh dise de. Aro tar brother Pendang ase, aro tar laga YouTube channel bi Pendang hi ase. To etia hi tar bi sur kuri ase. To kun kun sai ase, apni khan bi tar la channel te support kuribi. Aro jua Porsong para loi kena jua kali aro aji eneka 3 days already tar gari toh hoile offer kuri ase. Moikhan tel khan hoile bi nohoile kiba biya hoise koile moikhan laga expenditure eku nai, hoile bi bishi pai kena eneka moikhan ke eneka di ase. 3 days gari tu dise, aro bi next time te bi eneka ahise koile toh aro offer kuribo koi ase de. To etu bi bishi kotha ase. To next te bi moikhan gao hi bhal thakise koile aro Isor hi moikhan opor te jiban bhal rakhise koile toh guidance bishi ase, aro YouTuber khan bishi ase, youngster khan bishi ase, moikhan ekjon ekjon mota bachi kurina ami khan kam kuribo de koina khushi pa aro apni khan ke request nishina bi apni khan laga help bi aro moikhan bishi lagi ase koina etu bi koi dia ase. Thank you so much. Apni khan ke moi kiman ta kotha koise, apni khan sob bi khushi paise koina moi ke koa ase. Muk pura nohoi na mon pura khushi pa tak moi jani ase. Kunba toh muk pura he bhal pai, hoile bi apni khan toh mon pura bhal pai na etia tak moi logote aha karne apna khan chari di kena moi jabole mon nai, especially Tuensang town, iman bhal jaga, sundur jaga, chari di kena jabole mon nai. Hoile bi dunia pura alag hua nohoi, ek din nohole ek din moi bi aro duibar wapas ahibo. Moi akha kuri ase, whole ENPO jaga, district kiman ase, yate moi visit kuribo bhabna kuri na ase. Etu karne aji toh first time moi Tuensang te ahise, hoile bi first time aha nishina nohoi kena, hodai Tuensang te jonom hua chokra nishina, takhan log pai na moi ke ekdum khua time te bi, homa time te bi, bera time te bi, kotha koa time te bi, ekdum moi ke dukh nadi kena, takhan para moi logote madad kurise. Especially Sir Pongom, tai la ghor te moi hall kurise. Tai alag jaga te bi kot bi najabi koi kena tai la ghor te moi hall kurina, ekdum tai maiki tai jun para moi logote khua lua hoile bi kisim kisim dise de. Ekdum aro bi dukh dia nai, gao dhurabole pani tak uthai na dise de. Ketia bi I will never forget. Takhan para moi ke morom kura toh. Aro takhan bi gift tu bishi pai na ase moi. Etia takhan osor te na dikhabo. One by one, one after another moi mon pongji kena, tar para etu dise, tar para etu dise, tai para etu moi ke offer kurise koina video tu moi mon jai na banai dibo. Etu time te bi sai thakibi. Moi etia apni khan ke khushi pa la kotha apni khan sob ke aro nahi kena thakia sathi khan bi bishi ase, tahan sob bi thank you etu janai di ase. Viewers, yate moi last kotha ekta enaka janai di ase. Etia ki ki yate sathi khan koise, sob manu para hunise, bishi khushi pai ase. Aji bi yate kuntu yate Sir Shewang Naga, tai tu hoise koile kali jabole karne bhabana ase. Narukhi kena moikhan sob laga modop ekta lagi ase. Etu modop tu ki ase koise koile, tai etu, tai laga journey bishi lamba ase. Tai laga ghor, nohoile tai laga family, na pungsa tak Isor para hodai din moikhan aro duibar log kuribo karne akha kuri kena thakibo de koina etu ekta koi di ase. Yate moi ekta awaz dibo, sob manu eki kuri kena ekta bajabo. Aro awaz ki dibole ase, Achanak hi kuribole ase de. Chaiwang Naga koi ase. Long live! Chaiwang Naga! Long live! Chaiwang Naga! Long live! Chaiwang Naga! Yesuali ami surumbai, apuni kukai tui gan bara, kambi kuribo, bacha bi sabo, school bi jabo, koi kena rakhi. 1 saal 2 saal hai, makeup bishi hai, 3 saal 4 saal hai, muda ki mili, jana nishina, town de birai, eku na jani, aya suwali. Aya suwali, apni logo de, kotha bishi koi, muda gan bara, letter bishi di, pangua nahoi, aji sati hoi, kali dusman hoi. 1 saal 2 saal hai, makeup bishi hai, 3 saal 4 saal hai, muda ke mili, jana nishina, town de birai, eku na jani, aya suwali. Wow, wow, wow. Aya suwali, English kotha koi, aya over de. Etu hi kobo, Nagamese koile, che, khimbile. Etu hi kobo, darga over kui, darga khin lage. Sob manu gana kuribo de. 1 saal 2 saal hai, makeup bishi hai, 3 saal 4 saal hai, muda ki mili, jana nishina, town de birai, eku na jani, aya suwali. Aya suwali, apni karone, tumi ma papa, mon dukh bishi hui, bhabna bishi hui, apni karone, kintu lapata hui suwali. Hello. 1 saal 2 saal hai, makeup bishi hai, 3 saal 4 saal hai, muda ki mili, jana nishina, town de birai, eku na jani, aya suwali. Aya suwali. Eku na jani, aya suwali. Ketia bi napahora moi laga sati nikhan, eki lagate mon milai kena. Ekta hat ekta mon, eki logot thakise. Itya toh alag alag hoi jaise. Enika kotha toh koi dibole tan lage. Hoile bi din pora ani dise. Tui khan usor te moi bia kam kure thakile, tui khan pra moi ke maaf kuri dibi. Kotha mora khubori hunibo pare. Hoile bi Isor ghor te log hobo. Moi laga leaders khan ahi kena jai ase. Tui khan ki eko dibole to nai. Hoile bi Isor pra ashirwad to di dibi. Isor ashirwad di tui khan